Атырау телеарнасында жаңа маусым. Осы күзде көрермен көзайымына айналған арнада аптаның басты оқиғаларын сауатты түрде саралап, тарихымызға терең бойлау арқылы ұлттық құндылықтарды ұлықтаймыз. Қаржылық сауатымызды арттырып, музыка әлеміне енеміз. Отбасымызбен ошақ қасында бас қосып, қаланың қайырымды азаматтарын насихаттаймыз. Үлкен мәселелерге кішкентай көзқараспен қарап, сенбі сайын сыр ақтарамыз. Ерте жастан еңбек ету дұрыс па, әлде бұрыс па? Жаңа маусымда Атырау телеарнасы сізге ең маңыздысы мен қызықтысын ұсынады.